Loron di'ak ba ita hotu, hamutuk fali ho ami husi programa mestradu Institutu Superiór Cristal, Departamentu Teknolojia Edukasaun. Ami mai iha Institutu Siénsia Teknolojia atu hala'o observasaun no diskusaun badak ida ho señór doutór José Cornélio Guterres. Iha ne'e ami konvida ona señór iha ha'u-nia liman karuk. Iha ne'e, antes atu tama ba perguntas ne'ebé mak esensiál liu, ha'u atu husu de'it istória, konta istória badak uitoan kona-ba INCT. Klaru ke sira harii institutu ida-ne'e ho vizaun ida katak nu'udar nasaun foun ida, foin atu harii halo dezenvolvimentu ida, berarti estudus ne'e importante. Estudus ne'e importante no sentidu estudus ne'e bele hetan evidénsia, depois evidénsia ne'e bele fornese ba polítiku na'in sira bele halo desizaun bazeia ba evidénsia. Ne'ebé ida-ne'e maka hanesan sai baze, ideia filozófiku para atu bele harii institutu ne'e. Mas infelizmente entre 2014 to'o 2019 ne'e hanesan vákuu hela. Ha'u atu husu de'it kona-ba eziste INCT ne'ebé mak eziste no oinsá ninia lala'ok servisu ne'ebé maka durante ne'e INCT halo. Peskiza ne'e peskiza puru no mós peskiza aplikada. Peskiza puru hanesan peskiza sira ne'ebé liga ho peskiza laboratóriu sira-ne'e, depois halo liu ba oinsá dezenvolve siénsia. Peskiza aplikada, ita halo peskiza ne'ebé relasiona ho dezenvolvimentu nasionál, fornese dadus ba ita-nia na'i-ulun sira, ba desizaun sira atu bele foti desizaun ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Oke, di'ak. Ne'ebé ita, ne'e mak ita-nia misaun, loke INCT. Sin, sin, sin. Oke, di'ak. Di'ak, doutór, karik iha INCT ida-ne'e, ita iha regulamentu ne'ebé mak ita uza iha peskiza ne'e, señór bele esplika uitoan kona-ba ninia regulamentu ne'ebé mak uza daudaun iha INCT? Sin, iha duni bazeia ba lei, dekretu-lei ohin ha'u mensiona ne'e. Ne'ebé INCT nu'udar institutu públiku ne'ebé hanesan fornesedór, nu'udar fornese fundus ba ita-nia universidade sira iha Timor laran tomak. Oke. Tantu privadu no mós públiku. Ya, obrigada barak ba ita-boot ninia esplikasaun badak iha loron malu ida-ne'e. Ka diskusaun badak ho señór doutór José Cornélio Guterres, ami hato'o obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun i até próxima edisaun.